Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 May ni 19 tlawngkai ni hnih zan ahcun ralhrang ralkap pawl in Tonzang khuapi an la. Khuapi pali suahsan dingah ralkap council in TNLA an nor. Rakhine ram Taungmaw U ih kah awknak ah ralhrang lam an duai nasa, vanzam panga rori an hawi. Sawhmun ram Tapin khua vanzam pahnih in bom an thlak, thinlung kim lo pawngsual bor in an that. Kanpalet peng nortu ralhrang peng ruk khua an thleng. Suncung kiang Hniarlawn ah nasa takin an kap aw. Ralkap council lam in tlunvan ralthuam an hmang, thi le hriamtuar an tam veve. Sekan khua tlun a theih zo ih Sagaing CAM in hma a lak rero thu a phuang. Tidim peng innkang ih hrantang nauhak an run suak thei. Delhi ah rit theih si sumdawngpi cang Myanmar mi pakhat an kai. Leitlun thuthang ah Ukraine in drone vanzam 600 in Russia an kap. US in Iran nuai thawk a tum ni a ṭhawn sal. Africa ih Ebola virus darh ruangah WHO in emergency state an phuang. US le China an thusuah a kal aw ti thuthang pawl kan run than ding. Tawi famkim khaikhawmte run than thei kan zuam ding ih kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ralhrang ralkap le ZRA ṭangrual in Tonzang khuapi an la. Breaking news rori si ih a bultan deuh nasa. Chinland Council kut hnuai CDF Tonzang ih an controlnak Tonzang khuapi cu ralkap council kut hnuai ih ralhrang ralkap pawl le ZRA ṭangrual in 2026 May ni 19 tlawngkai ni hnih simlam khuathim zawngah an la. Tlunvan ral an hman natsat tuk ruangah Tonzang khuapi cu kan sipsan hrih a si, tiah CDF Tonzang le an ṭanpi pawl ih an than thu PDF Zoland Supporters India cun an Facebook page ihsin an run tarlang. Ralhrang ralkap lam thi le hriamtuar an um, tiah an run ngan tel fawn. Kanpalet Tarin timi page ve thung cun ZRA EC lam mi 70 tlun an thi ih ralhrang ralkap mi 40 tlun an thi. Dothlengtu mipi ralkap lam khal ram le miphun hrangih nunnak kut le ke hlantu an um a si, tiah a ngan. Hi thuthang hi Chin Info cun a hranpa ih nemhngetnak kan nei hrih lo ih update thar a um asile kan run than lohli tum ding. Khuapi pali suahsan dingah ralkap council in TNLA an nor. China ih tontuahnak in kan dung May ni 12 le ni 13 kha China ram Kunming khuapi ah TNLA le ralkap council an tong aw. Ramkhel thu le sumtuahnak lam ih amai hlawknak ding hrang boruak hai tum ṭeuṭeu China ih hohai an tuahmi cuih ni hnih sung an relkhawmnak ah ralkap council lam ihsin ke ralkap, ti ralkap le tlunvan ralkap hotu lu bik ding ih tubaite an tauh tharmi Lieutenant General Kuku U khal a rak kai ih tuiṭum hin voi 11 rori an tonawknak a si. 10/27 operation ih tlangpar unau thum lakih tharak thawh zettu TNLA hin awm ang lo tuk tiangin kaa kip ihsin nekrawk an tong rero ih tuiṭum an relkhawmnak khalah Namtu khuapi, Mainlung khuapi, Mainngawh khuapi le China Myanmar ramri ih Namkham khuapi TNLA hin an suahsan sal ding a si, tiah khauh zetin ralkap council lam cun an nor. An nor ti hnak hmanin khauh zetin thu an pe. Thlakhat sung lawng caan kan lo pe ding, ti a si. MNDAA le ralkap council pawl ih nor vivonak ruangah TNLA hin an control cia ram an sung tam zet zo ih tuiṭum ih Namtu, Mainlung, Mainngawh le Namkham khuapi an sunral velvo cun Palaung Autonomous hmunram ih Namsam le Manṭung lawng an tangthlang ding tinak a si. Tuiṭum ih an nekrawknak lawmam hi cu TNLA khal in an pom a zum um lo ih boruak a sosang nawn thei a si, tiah an sung thutheitu pakhat cun a rel. Asinain anmah TNLA cun zungpom thusuah cu zianghman an tuah hrih lo. Tuiṭum an biak awk hlan tete ah khan TNLA hin Namsam khuapi an lak lai ih an ralkaihmi 100 lai an rak suah. Chauhme ralkap council hmunpi an thlah tlungmi cuih ralkaihmi pawl lakah Light Infantry Division 101nak headquarter ih Division Commander Brigadier General Min Min Htun rori khal a tel, tiah tualsung thuthang pawl in an tarlang. Ralkap council le China ṭangrual in TNLA nasa tuk ih an nekrawk ih hleiah an rak ṭuanpi dah tunto MNDAA in le an rak nor bet ih TNLA hrangih a tlawmlak um dan ding cu kan dung 2026 March thla ah khan China Myanmar ramri sumdawnnak zintluan ih Kuatkhain le Muse peng 105nak cu MNDAA in ralthuam le ralkap thazaang thawn thahrum hmangin an rak laksak. 10/27 operation lai ih TNLA in an rak lakmi lak ihsin 2025 kum ah China ih norpitnak in Mukok khuapi le Mumeih khuapi seherh muarmawn an tan zo. Cun Nauchu, Chauhme, Tibaw khuapi pawl khal an sungral zo. Tui an kut sungih a tang hleuhlimi peng paruk sung ihsin peng li an thlah bet ding timi cu zinghnam meidawh in kut lawng ih suak vekah an cangtum ngaingai. Ralkap Council le China thawi Kunming ih an ton awk hnu in MNDAA thaw khal in a hranpa tein an be aw sal ih Lashu khuapi Sin Hnakang Hotel ah thlakhat voihnih an tong aw ringring ti a si. China hin ramri tluan ih Wa, MNDAA le Shan tlang tluan hrawng ih hriamkai nai ralkap do ngaingai lo pawl khi hmang ṭangkai in Myanmar ramkhel thuhla thukpi a run pur ban. Tubaite khalah ramri tluan Myanmar lam run nawr in a duhduh in hruang a kulh rero a si kha. Hriamhrei hi kum rei tuk kaih cun dothlengnak rak tuahnak san thupom khal kha fek ṭeṭe pawk ringring cawk a rak si lo hmang. Khatlam in le cinghnia an si cun sahring, tlummuang an si cun banhla dumte, ngavok an si cun cangcel ti an duhzawng siautar an rak thiam tuk fawn. Ṭawhlai ih puaisa asilole neingai ih puaisa, mai hrang cang ai khorh dothlengnak, mai hrang cang ai khorh ramkhel ih suah a olte, tiah mithiam pawl in an rel ṭheu. Rakhine ram Ṭaungmaw U kah awknak ah ralhrang an duai nasa, vanzam panga rori an hawi. Tuihrawng hi Rakhine ram nawr thei tumin ralkap council in ṭan an khawh nasa ih, Rakhine ram tlun lamah thlanglam Chin ram ihsi run nawr an zuam vekin, Rakhine ram laili Mawngtaw U ti ralkap hmun khal ihsin an nor. Mawngtaw U ti ralkap hmun ihsi ralhrang pawl ih an nawrnak ah hin a thoknak ahcun a nawrtu offensive lam an si nain, tuah cun defensive a khamtu lam dinhmun ah an ding riangri ih, ke ralkap thi hlo le ṭiabeuh an tam tuk ruangah vanzam panga lai an hawi tiin tualsung thuthang pawl cun an run ngan. May ni 18 tlawngkai ni khat sim lamah khan jet fighter pali le Y-12 vanzam pakhat, raldo vanzam panga rori in Mawngtaw U ti ralkap hmun kimvel bom an thlak ṭhiṭho rero. Ralkap Council hin May ni 10 ihsi khan AA controlnak hmunram pawl nawr an rak thok ih, AA counter attack tuar thei sal loin tuah cun defensive dinhmun ah an ding. Vanzam, raldo lawngpi, pukpi le drone a phunphun hmangin an nau le cu an hum zok rero ti a si. Navy lawngpi pawl in pukpi tum maksak in an rak kah bawm rero. Cuih hleiah drone khal nasa takin an hmang nain ralkap thazaang ṭiabeuh silh khah aw rero dinhmun ah an ding thotho. Hmainawr ih an kuatmi ralkap pawl cu Awa Ṭaung le Myauk va karlak ah AA in tam tuk an rak that ih, raldung ih an thazaang sum ui pawl hun kuat bet in an nor nasa nain AA ralkap pawl cu an pahtlang thei cuang lo. Tu hi anmah ralkap council pawl riangri an ti ralkap hmunpi hum ah lusam mang lo in an buai vauhvau. Saw hmunram Tapin khua vanzam pahnih in bom an thlak, thinlung kim lo nu pawngsual bor in an that. Magui ramṭhen Yaw hmunram Saw peng sungih Tapin khua kiangah 2026 May ni 18 simlam nazi 6 le minit 50 ah khan Naypyidaw tlun van ralkap hmunpi si hung zuang YAK 130 jet fighter pahnih in bom an thlak. Pawn 300 bom pali an thlak ih tuahmawh le siatsuahmi an neih zat cu theih a um hrih lo. May ni 15 sim zawng ihsi khan Tapin khua hin ralhrang ralkap 400 rual an lut ih ni li lai Tapin khua hin an caam zo. Ralhrang operation kawlam an ra ti thei in Tapin khua ih khuasung mipi a nawlpi cu an rak zaam man nain tarcak lo, dam lo corna telin khuasung mi hrekkhat cu an hran tang lai. Ralhrang ralkap pawl hin khuasung ih ṭilva an deh, ton pohpoh an ei, thilri an siatsuah. Cuih hleiah khuasung ih rak hran tang kum 34 mi thinlung kim lo nunau cu May ni 18 sim lamah a bur ih an pawngsual hnuah an that. Khuasung mi mipa pakhat khal an kai ih a thuhla theih a um hrih lo. Hi ralhrang ralkap 400 rual hi Chauhthuh pukpi hmun Amata Tongchau Shit pan ih rallam sial an si ih, Chauhthuh ihsi anmah hmuak ding ih an run thlah suakmi ralkap 80 rual khal tu hi Chauhmah khua an thleng ti a si. Saw hmunram mipi ralkap pawl duatnak ah tiin Aung Gyi timi in fund a khonkhawm ih voksa cuai 50 lei in mipi ralkap 500 rawl an do thu social media a run tarlang. Kanpalet peng nawr ding ralhrang pawl peng ruk khua an thleng. Magui ramṭhen Saw hmunram ihsi thlanglam Chin ram hun nawr tum pawl hi Mindat zinzawh le Kanpalet zinzawh tiin ralṭhuang dangdang ah an ṭhek aw ih, May ni 17 zan ah khan Kanpetlet lam panin ralhrang ralkap thazaang 200 rual an pok. Tu hi Kanpetlet peng sungih peng ruk tiah an kawhnak khua an thleng. Y-12 vanzam in ration le hriamhrei an thlak rero ih Laitlang hung kaisohnak ding tlanghram hrawng ih tirawl le ralthuam sanawk sawng theinak kem nei in bukhuar an tum a bang. Chin ram saklam hun nawrtu ralhrang ralkap pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kham neh lo cu si phot ih, Chin ram thlanglam ah hin Chin Brotherhood sungtel CPU, CPA ralkap, CDF Mindat, CDF Kanpetlet, CDF Matupi, CDF Dai ti pawl hleiah Chinland Council sungtel CDF Paletwa, CDF Matupi Brigade 2 le CDF Zotung ti pawl an um ih, lungrual tei kan ṭan khawm ahcun kan rak kham thei ko ding, tiah Chin Brotherhood spokesperson Salai Yaw Mang cun a rel. Asinain boruak umtu dan rak rel khal le kan ralrel dan ding rel suah cu kan tum lo, tiah a rel. Suncung kiang Hniarlawn khua ah nasa takin an kap aw. Ralkap Council lam in tlunvan ralthuam an hmang. Thi le hriamtuar an tam veve. Falam le Hakha karlak ih rallam vun sial phei, ralhrang ralkap Operation Kawlam pawl cu Suncung khua kiangkap an thleng ih, Hakha ihsi anmah hmuak ding an rak thlahmi ralkap rual cu Suncung le Halkha karlak Hniarlawn khuathar kiang Tiphul zin pial ah May ni 18 simlam nazi 2 hrawngah khan Chinland Council sungtel mipi ralkap pawl in lamlak ihsi rak bawi in an kap. Khatlam khatlam in thihlo le hriamtuar kan um veve, tiah ralhmai thuthang hram pakhat cun a rel. Ralhrang ralkap lam ralbawi telin a thihlo an tam nain kap aw rero lai kan si tikah a cekci kan thei hliah hrih lo men, tiah a rel. Ralkap Council lam hin Y-12 vanzam le drone hmangin bom an thlak nasa. Hi ṭum kah awknak ah mipi ralkap lam thihlo le hriamtuar kan um ve, tiah cui ralhmai thuthang hram cun a rel. Sekan khua tlun a theih zo ih Sagaing CAM in hma a lak rero thu a phuang. Kan dung hrilawk ṭum ih Sagaing ramkulh hrang Chin Affairs Minister CAM ih hriltlinmi Pu Ngun Bual Thang cun Kali kiangkap Chinmi mai khua ih tlung thei hrih lo pawl in run pehtlaih hram uh. Sekan khua khal an khua ih tlun kir a ngah zo ih tluangte an tlun theinak dingah thuhla kan tawlrel rero lai, tiah social media a run tarlang. Cuih hleiah Chin calai zirhtu thlahlawh suah thei lo pawl khal ka buaipi thok rero, tiah CAM Pu Ngun Bual Thang cun social media a run tarlang. May ni 7 ni ah khan Kali khuapi ih District Committee zungah Sagaing ramṭhen Chin Affairs Minister, tlangsuak palai pawl le district level, pengpi level zungṭhen hohatu pawl thawn zingpit ihsin meeting an nei. Cuih an meeting ṭum ah Sagaing CAM in hmuahnak thuhmaihruai rel in hma a lak zo dan le hmailam ih an hnaṭuan tlang dan ding hmalak a tum dan pawl a rel, tiah social media an tarlang. Sagaing CAM hin mipi pawl amah rori tongin hma an lak tlang dan ding pawl a rel khawmpi thu khal an zuk pawl thawn social media feh tlangin a run tarlang. Tidim peng innkang ih hrantang nauhak an run suak thei. May ni 16 zan nazi 8 hrawngah khan Chin ram saklam Tidim peng sungih Thangzang khua ih nupinu pakhat cun inn sungih a fate itthat cu tanta in a lenglam in tawh a kal ih a lensan. A len sungah a fate cu tho in farmei a cawnnak ah a kahter sual pang ih an inn a kang. An veng hnen pacang pahnih Pa Kham Suan Lang le Pa Sut Khan Lang in a sungah nauhak a um ti thei in an tawh cu an subal ih tuahmawh aw lo tein nauhak cu an hum ngah nain an inn cu a kang ziam reprep. Inn hnuai ih an vok vulhmi khal a kang that. Delhi ah rit theih si sumdawngpi cang Myanmar mi pakhat an kai. India Myanmar ramri si rit theih si a tomtom ih run tollut ṭheutu Myanmar rammi Than Cin Tuang cu India ram Delhi khuapi ah rampi huap ih rit theih si dotu NBC department in an kaih thu an run tarlang. Than Cin Tuang hi Mizoram, Manipur, Assam, Tripura ti pawl lawng si loin Bangladesh ram lam tiangah rit theih si rak sumdawng kual a si. 2023 kum ihsin NCB hin venghnen ram pawl ihsi rit theih si ra lut hi nasa tein an do ih, hi Than Cin Tuang thawi pehparmi vial ah case pariat lai a um. Cuih case pariat ih an rit theih si kaihmi zatein India paisa rupees in million 115 man hu lai a kim. Ukraine in drone vanzam 600 in Russia an kap. 2026 May ni 16 le ni 17 kan dung zarhte le zarhpi ah khan Ukraine in Russia kut rulhnak ah tiin hla ral zuang thei drone 600 hmangin bom a thlak. A hmun in Russia ram ih hmun 14 lai an bat ih Russia khuapi Moscow kiangkap hi an batna bik. Hi ṭum an bom thlaknak ah theihfel zomi ah mi panga cu an thi. Hiti drone ih bom an thlaknak ruangah Moscow khuapi ih Kapotnya zinan suannak hmunpi a kang. Meikhu dumpi zel aw luih lawn tlun van ah an kai. Cun Solnechnogorsk ih zinan suannak hmun, Dubna ih Raduga mizal pukpi mu an sernak hmunpi, Zelenograd ih Elma santhar thilri an tuahsuahnak hmun, cun Russia ram pumpi ih vanzam ṭumhmun tum bik Sheremetyevo International Airport le Vnukovo International Airport ti pawl khal a hmun tak cu an siatsuah tuk lo nain bom le thil ṭek nawi an tlak tam ruangah vanzam zuang suak ding a zatel rori an pam ṭul tiah thei a si. Mithi panga an um ih hleiah tutiang theihfelmi ah hriamtuar hi mi 12 an si. Tuiṭum ih an drone hmanmi pawl hi Russia le Ukraine ramri ihsin KM 500 rori hla an vung zuang thei. Kan dungnai kan thuthang ih an ram hnih kahcolh an neih tum caan khelh fangfang ih Russia in na tuk ih Ukraine ram bom a rak thlak ṭum civil mi 24 rori an rak thihnak kha tuhin Ukraine in phulei kan sam sal a si, tiah Ukraine President Volodymyr Zelensky in a rel. Tuiṭum hi Russia tlun vanral kilvennak ṭha ṭhepṭhep paltlang in si bom kan thlak thei. Curuangah Russia hrangah hin khuitawk hmun hman a him a um lo, tiah ṭihter in a hring bet fawn. US in Iran a nuai thawk ding ni a ṭhawn sal. Relrem thutluknak ngaingai nei thei lo ih an ngangawk a rei tuk ruangah US President Donald Trump in tuvek ih Iran a lung a ruh vivo ding a si ahcun na tukin kan nuai sal ding ti a rak nitinmi cu tui May ni 19 ni tlawngkai ni hnih ni ding hi a si hmang nain typical ram pawl a hleice in Qatar ih Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Saudi siangpahrang Mohammed bin Salman le UAE President Mohammed bin Zayed Al Nahyan pawl in namdai aw hramhram ding ih in ngen ruangah tiin US President Donald Trump cun Iran ram kan nuai thawk ding ni hi ni hnih thum hrawng tahtolh in kan ṭhawn sal a si, tiah a phuang. Typical ram hruaitu pawl ih an rak lem ih hleiah Pakistan ih thulai remsaknak in Iran ram leng tlangbawi in tahtolhsak ding ih an thuburmi cu President Donald Trump in a cohlansak a si, tiah leitlun media pawl in an run ngan. Asinain Truth Social Media ah Secretary of War Pete Hegseth le Joint Chiefs of Staff Chairman General Daniel Caine hnenah a thuram in kan nor hmaikei an lungruh an suah pang ahcun thapi thawi nuai dingin rak ralring uh, tiah thu ka pe thluh zo, tiin Donald Trump cun a run ngan. Cuti thulai remtu pawl zar ih buainak nazi ziang maw zat a tahtolh awk ding cun leitlun zinan hring man khal barrel khat ih dollar 112 kha 109 a ti tla. US ih nor le hneknak hi Iran hrangah cun an dang tar ih dolh thei lo ding awm mawi khal a si ve. US ih ṭanhmun. Iran kan kah ruang ih cawhkuannak hi piasen pakhat khal kan pe thei lo. Iran hin a thlet fim ciami uranium kg 400 khi US kut ah a hlan ding a si. Iran nuclear program hi hmun pakhat vial ah tuah a si ding. Leitlun hmun dangdang ih kan hren tangsakmi Iran neihsiah ih zatek 25 tlun hi ka pe thei lo. Kahcolh ziangtluk ih kan rel a si khal le, kan feipi thlak in rallam ih kan timlam awknak hi kan colhsan thei lo. Aw kha ti kha Trump a cozah ih an hronak kan ti ding maw, an ngennak kan ti ding maw, an nornak kha a si. Relremnak ti lam hnakin nekbet awknak, hro awknak ti lam a hoi sawn. Iran hin ral sung kan si lo ih hi lawmam ih nek rawk awk cu a ngah lo tiah an ṭan euheunak san a si. Africa khuamual ih Ebola virus darh ruangah UNO WHO in emergency state an phuang. Africa khuamual Congo ram nisuahsak lam ih ramkulh pakhat ah Ebola virus ruangah ti an zum hmaimi natnak ruang ih thi mi a sawmtel an um thu an ram harhdamnak tlangbawi zung in thu an suah ih WHO cun tuvekin emergency state a phuang cih. Kan dung zarhte ni tiangah khan Congo ram ih khuapi hmun thum li lai ah a darh zo ti a si. Ituri ramkulh ah tla cun mina rinhlelhmi 246 an um ih 80 an thi. Sinain an cheknak result ah cun Ebola positive cu pariat lawng an hmu lai. cakkhai pawi hruak pandemic emergency tahfung thaw cun a mil aw thlep thlep hrih lo nain, leitlun khawmual dangdang, ram dangdang ih a darh cak tuk thei ding ruangah tuvek ih emergency state phuang an si thu WHO cun an rel tel. US le China an thusuah a kal aw. May ni 14 le ni 15 ih China ram Beijing khuapi an lungkim tlangnak vekin China in US ih an tharsuahmi hmuanthlai pawl le vanzam le thilri dangdang a lei ding ih tlunah a hlan vekin rare earth in zorh sal ding a si, tiah May ni 17 ni ah khan American The White House in thu an suah. A tawinak cun an dawr awknak dang thuhla ahcun US le China thusuah hi a kal awknak um hran lo nain, phone, mawtaw, santhar thilri le ralthuam, vanzam, rocket tivek pawl an tuahnak ih lo theih lo ih ṭulmi rare earth lungto zorh awk ding thuhla cu China cun an rel tel lo lawlaw. Hmaton ih relkhawm lungkimnak nei tlang si in an thusuah a kal aw veve hi cu a khuilam tutu si maw, hnahawi an um a si ceng lo le mai duhdan ih thumerh tuk an um tinak a si thei. Kan dung ih a ṭhenkhatnak kan rak ti suak zomi President Donald Trump le leitlun CEO kikawng pawl China an tlawnnak thu a ṭhen hnihnak kan run ti suak ding. China le USA hin tuisi a ra dingmi kum thum sungih kan dawr awknak a ṭhat sinsin theinak dingah hmathlir thar nei tlang uhsi, tiah a rot. Kannih ram hnih hi kan helhkammi le kan tumtahmi a bang awk ruangah eltei aw lam lawn ṭuan tlang hram kei uh, tiah a rel. Cun China ram tuaithar awk salnak timi kan thupi le American ropi sal seh timi nan thupi pahnih hi kutkai tlang aw tein kan fehpit kei uh, tiah a ṭha zawngin a rel ih, a neta bik ve thung ahcun Taiwan thu hi cu China hrangah cun daizarh red line rori a si ih, cuih ramri nan run lan pang ahcun kan ram hnih karlak duh um lo zetmi khitawknak le buainak sosang zet a suahter thei ding a si, tiah ṭongkam mawi hmang zet vek si paukhauh zetin a hro ta. An cing aw lo veve, tiah earphone hmangin AI ih ṭong leh copmi cu an rak ngai. Cun Trump ih thurel caan a rung thleng ve ih a hmaisa bik ah fala ngiar ding vek Xi Jinping vel a vun them ta. Nang hi hruaitu ropi tak na si. Ka rak rel suak ringring ṭheu, ziangahtile cucu thudik a si ruangah, tiin a thok ih sumtuahnak lamah US in sangka kaupi a on ding thu, tialh thei le Boeing vanzam pawl China ih a dawr ding thu pawl ah dawr awknak ṭha maksak an neih ding thu a phuang. Cun American thiamkim pa an ti ṭheumi Benjamin Franklin in China mifim Confucius ih ṭongṭhimnak le thufim a aanka pawl khawlkhawmnak cabu rak suah tiang khawpin US le China nunphung hi khua hi hlan ihsin a rak sih ci aw ih, tuini khalah China mipi pawl in basketball le nuam an ti ih jeans pawl rong khal an hruh, tiah nunphung lam an sih ci awknak thu a rel. Cun ram hnih hruaitu veve in Hormuz tipirek on sal ding le Iran ram in nuclear ralthuam a neih lo ding thu ih an lungkim tlang veve thu a rel fawn. Hmai September ni 24 ni ah US ram The White House ra tlawng dingah President Xi sawm in a thurel cu a net a khar. Taiwan thu kha run rel lang ding a mawi zet nain zapi hmai ahcun a awn au duh ziar lo. Tuiṭum ih sumdawnnak lam dawr awk dan ding hrang an lungkimnak tlangpi cu US tuah Boeing vanzam a nawlkhatnak hrangah China in 200 a lei ding. US ram ih an tharmi behrum le vainim a si lo bik kum thum sung China in a dawr ding. 2025 March ni 16 ihsi an rak thokmi US ram ihsi rung lut ding cawsa an rak khammi cu hlit kiangin an lei thok sal ding. Cun kilhimnak le ralthuam lam siar lo, zalen zet ih zuar theihmi thilri US dollar billion 30 man dawr awknak le sumdawn tonnak nei dingah an lungkim. Iran ram suak zinan ih zatek 90 lai rak leisak ṭheutu China hin US hnen ihsin zinan hring le LNG gas a dawr ve thlang ding. Cun President Donald Trump hin amah President Xi rori in ka hnenah Iran hnenah ralthuam zianghman kan pe lo ding tiah i tiam tiin a rel ih, santhar thiamnak lam ih sumdawng milian hausa mangkawng pawl a hruainak san bik AI technology lam le sumdawn sumluphumnak lam ih an lungkim tlangmi lawngte an tarlang hrih lo. Tuiṭum ah kan rak than zo vek khan President Donald Trump hin tufang leitlun ih sumtuah thiam milian maktara mi 17 rori a khor. Santhar thiamnak le AI lam ih sumdawng milian mi pasarih, bank lam le sumpai lam ih leitlun ih milang cu milian mi paruk, vanzam tuahnak le cet thiamnak lam ih sumdawng milian mi pahnih, cuihsin harhdamnak le thlaicin lam ih sumdawng milian mi pahnih ti pawl a khor. Amah President Donald Trump ihsi thokin Pete Hegseth, Marco Rubio tivek pawl khal an mai bulpak phone hi inn ah an tanta thluh. China ram ah an keng lut ngam lo lawlaw. An phone kenmi pawl khi, khi an khualtlawn sung daih hrang lawng a langte an ken duakmi men a si. An bulpak thuhla, an sumtuahnak thuhla, zianghman hack le download le ruk thei in an keng duh lo. An riahbuk ih an riah caan ah siseh, meeting-nak ah siseh, zatlang phone charge-nak hrimhrim khalah an dawt duh lo. Phone charge-nak ihsin thuthup, hlathup a ruk awk theih ti hi an thei fiang tuk. China internet Wi-Fi khal an hmang lo lawlaw ti si. Pakhat le pakhat thu poimawh an thu thuruk awk duh asile, khua hlansan bangin cahlap le cafung in an ngan ih, siar thluh vete ih urkang ih phil hlauh theih mei in, 2000 kum hlan ih fala le tlangval, ka kut ngan mawi lo zet hi ka phuhrung aw zet nan ti thok ih cakuat awk hnohno vek khan an kuat aw si cu. Cun an tlun zawng khalah China in laksawng ih an ṭhen tami phone, electronic thilri hrimhrim, awmben batch fate ihsi thokin a zaten vanzam ih hnawmbawm ah an hlon thluh. Air Force One vanzam an luh hlanah mithiam hleice pawl in an rak cek thluh ih ziang thilri hman China ih ta sawm tlun an awih lo. Cuih an thilri ṭhen tami pawl hmangin an ram an tlun hnuah an thling thla peh thei ding ti an zum ruangah a si. Hiang pawl hin a langtermi cu hmaton ih hnisiam si tei dawr aw, zanriah tla kil tlang rero si in Enok lai ih hnihsuah capoh rel vek. Na mithmai cu hnisiam si awla, sinain na zal sungah na kut cu tum ṭengṭeng aw, ti an hluan. Leitlun milian bik Tesla neitupa Elon Musk le Singapore lam fala off day suak bangin thlalak ta rori a rak buaipit. X ih a post ding si awm tak video tla la ih rak her lung lo rero. Amah in a lawm men lawng a si lo. Apple company CEO rori Tim Cook khal in an zanriah kilnak a cabuai ah a va zukpi si cu. US ram Silicon Valley ah duhtawk ih zuk tlang thei an si hmang ding nain China ram ah ṭul takin an ra zuk aw tlang si cu. Cun China phone Xiaomi hmang pawl cun kan thei zet ding. Xiaomi ih an CEO le an chairman khal si, a dintu founder khal si, Lei Jun in Elon Musk cu a tonak cabuai a va pan in a va zukpi nguai ngau lala. Cule khi a tlun ih Tim Cook thawi an zuk tlang thu kan rel vek thotho khan malte cu ti danglam in an um deuh a bang. A san cu khi Elon Musk khi zoh mai uhla, hmaisen deuh cia cu a si nain malte hmaisen dan khi ciang kuang lo deuh a bang. A hmai ih wine khuat pawl khi an phai tuk cu. TikTok ih post ding biang tipuam tahrat ih zuk aw nguai ngau pawl vekin khi a mit tla rak sur suduk ciamco ih. Anih hi cu ṭum dang khalah a zei kan ti ding maw, a vun ler hrim thiam ve hrimhrim. American ram President innpi The White House ah maw neih ding tuiṭum an khualtlawnnak khalah Air Force One vanzampi ah hin a fapa Little X a run khor ih, thaibawi si hi cu a zahpi aw lo lawlaw. Capo in khat in kan vun ti men na. Hivek leitlun theih tham thupi hlapi khualtlawnnak ih a fapa a hruai hi pa ṭha si a va tlin tak em. Meeting room tiangah a fapa Little X hi a hruai lut ho ko. Cun hi zanriah kil ṭum thotho ih hnihsuak um vek si ngelcel ve tak thil thleng pakhat cu President pahnih hi sangaw in an to tlang ih, inntek President Xi Jinping kha mipi hmai thurel ding ih a va feh sungah a cabuai ih a retmi a fal poimawh kha US President Donald Trump in a rak zoh thup cu khi exam ih rualpi ca copy vek. Cule tiziar zo tein a khup sal ih tham lo vek reng tein um sal cu camera khi zat le mit khi zat ah zawn in hmu em lo ding e ti cu a ruah a zum um si lo ih China rampi thuthup theih suah tum ih thuduh dang hlang ngai maw, a panghel thil ti men hen ha maw? Pu Pengte ih fal sung ih thil ngan aw le ziang a si ti kan va hmu ban lo. Thungaithlak ih thu an rel hmanah aan cing aw lo an si. China ṭong in a ngan aw cek dingah vun ruat sehla va bih sawm sahra khal sehla thei awm lo tuk. Aw, hi zat in kan duh tawk phot kei, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngai ṭheutu upatmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ihhmuh thaw mangṭha cio uh law.